Ba Việt thăm nở phải là u bà ke đó phải kính nở đuôi. Ôi, au năm mà thăm đi con. Au năm mà thăm đi con. Au bát này pay au thuốc viên này. Nhưng mà nông pay au ya. Na, au bát năm, au bát năm lọc đi à. Hả, mình để au cái này mà là này. Hả? Au bát năm mà. Hả? Họ Lê. Nó bao nhiêu tuổi nhỉ? Lê Thành Vinh, sinh năm 75 là năm nay 50 rồi. Thứ nhất này, họ Lê thứ nhất này. Em. Họ gì? Con Nguyễn Thị Chỉnh ạ. Năm nay 46 rồi. Thứ mấy? Thứ nhất ạ. Thằng con. Các con là thằng lớn là sinh năm 2002, năm nay 23 rồi. Thằng thứ hai 2007, Lê Minh Đức. 18 tuổi nhỉ? Còn Lê Minh Đức là năm nay 23 tuổi. Hai cái. Xuống nhà bác đợi. Còn thằng thứ hai là 2007, năm nay 17 tuổi. Lê Minh Hiếu. 18 rồi, 18. 18, 18. Ông Nguyễn Thứ Nhất nhỉ? Cả cô Nguyễn Giang Nhất về đây thì giúp phúc đi hà thèm đi công. Công đi đài đi khăn bằng công đài bằng công chức bằng công chức mà tính công đi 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 hai thằng chạy qua hết nhỉ? Đi bốc mà đây để tài hết na na hết độc nhỉ, 13 pi thèm đến cốc bốc nhỉ, đang đang gì độc cả, 18 pi thằng thứ hai 18. Thằng thứ hai 18. 18 pi thèm đến cốc mà đi chạy can bằng cái đây cái can nên can đi ấy. Đi chạy can bằng chạy cỏ chạy dăm chạy tuần mi đông tông chạy sung chạy cắt chạy kỳ chạy đòi mi đông tông. Chạy bê cái ngon đê kê ngon mấy chạy ăn sầu đàn bốc bê chạy mày ăn na đê mà hư. Nhưng người nhà thơ nào những người trao chăng bèn đi lai chăng cai đi lợt trao ôm mi nà nư. Nà ôm cứ nà tờ trao bi mà khâu cốc mấy chăm trao gừng mà khâu nằm chá tin. Nà bi khâu nằm pò nằm đê đưa. Đảy giang khâu tin công tin pò đảy trễ chá nằm mơ nhà. Nà trao bi cần tu đàn cốc mi nhỏ trò mi trễ trao bi cần cốc pháp mình bay cần trò trễ đảy giang mình con. Trao bi cần cốc pháp mi trao đai cần trò trễ từng cai mi từng bao trao bi cần cốc pháp độc trò mi pang. Nà lưng Tơng khăn cho trai đong đăn đảy cha mi đi đi. Đi trong cu nại pang trong căn pang đảy đi, pang pang khăn ba ting đông dinh mê đi. Bong đảy yak et pong 50 pi them điên khong. Ka pong mương Nguyễn yak et mê ti 16 pi a them điên khong. Đảy đi khăn păng công đảy pang păng chức đi chai cha pang tông ngàn. Cha đơn cốc mi ho cho mi trai thao mi khăn cốc bắt măn tay. Đây cũng chấp không có bàn cao này. Thao mi khảu ngó tay cha phan đa chao thử độc tàu tăng hết đảy kin dai. Ông ai độc đan tăng kin chao phan đảy kin con. Thao mi khảu chao chữ mi thao đai khảu chao phan thử cai mi tưng bao. Thao mi khảu chao chữ độc tàu mi a pang. Thao ơn khảu chao phan độc đơn nả đảy yang mi đi mi trong cu đảy pang trong ăn pang đai đi. Mi đi chai chao pang chai hăn đi chai quan pang chai có đi câu sai pang câu độc đi câu việt pang câu mây câu măn. Thao mi ho cốc mây mi ho pa pi cu sưng nặng bạc tăng ngọc trăm cho đảy thê nặng bạc tung. Trăm cho nặng bạc tăng con bẹt cái tờ cai mùa bài tờ nặng con đúc tàu bê ma tu đăn đảy chả bê tiếng. Thao mi ho trăm cho mi thao đai ngọc cu sưng cai mi tưng pao thao mi ho cu sưng đúc tàu a mi pang. Thao ngơ ngọc trăm cho lục đăn đảy yang mi đi. Mi trong cu đảy pang trong ngăn pang đảy đi. Mi đi chai sa pang tung ngăn đi chai căn pang chai có đờ đi câu sai pang câu lục. Nhăng thao mi khăn cắc mu a păn ba a păn bốc pô ngọc đảy a thê. Tai ngơ ngẹt na ba ngẹt pô 50 pi thăm nên cốc đinh a thao mi khăn nam mi báu khảu mi năm. Thao mi khăn mô tắc phak tắc têng tắc ti đảy thê nhăng kêng tắc têng đảy cha ngẹt pô nhăng sai. Thao mi khăn mi đi đảy thê na khay đi au khảu nung khăn chăng ngăn đảy au a năm lung sơ. Pên đảy yang ngẹt pô lung păn mau na ma lung. 50 pi thăm nên cốc păn tô mu tai đương tu tinh cương tai ti dô cha năm đảy con ba. Dô tô lăn đảy cha đảy con bốc bốc păn ta ba păn ngai. Thao mi khăn ba đi bố thao đai khăn mi tinh tưng cai mi tưng pao thao mi khăn mi đi mi pang. Thao ơn khăn mi tinh đảy yang mi đi đi đai pang pang đai đi đi kít chai pang chai hăn. Đi câu sai pang câu độc đi câu viên pang câu mắt năng. Mốc nhăng kin khảu cắt tai ngai ca tinh ha. Ka pô mương Nguyễn yang et mê ti 16 pi thăm nên cốc cũng mi đai đi pang công cũng mi đai pang khăn ba tinh pang chức tăng. Pang bưa cốc chức ba tinh đông đinh mê đi đi chai sa pang chai hăn. Nhăng ka pô mi ba cặp cha mi báu độc bông đảy thê tai et ta đang et độc mi 13 pi thăm nên cốc. Bốc mi đang đang nhị độc 18 pi thăm nên cốc pang. Thao mi khăn mô bốc mô thao đai khăn mô ba tưng cai mi tưng pao thao mi khăn mô bốc mi pang. Thao ngơ khăn mô ba mi đi đi thiêu pang pang thiêu đi đi chai quan pang chai đa đòn. Chai nhăm chai túng mi lông tông chai sung chai cắt chai căn pi căn đôi căn ắc căn sung mi lông tôi ăn. Chai pê canh ngôn đen chai pê tinh. Con mây chai ngăn sâu pê chai mây ngăn đi ma hư đi pô ba pang pua. Đi ngăn kít chai pang chai hăn. U năm mi đai pang độc đơn chinh mi nây đi câu sai pang câu lộc đi câu yên pang câu mắt pang. Mình ngơi thao kép ngà thao mi đơn cha tăng ngàn. Thao câu mạ păn trung thao bắn đơn kinh tay thăm tếp bốc đừng mồ câu kinh câu đừng kinh. Thao dân ngạc bộ kinh dân sư bộ phở thao kinh thăm tông chức bách dân thao. Mình ngà thao pê khẩu cha tê kinh chức tứ thao pê cùi păn thao pê mạc đẳng đầu câu mạc yên thao yên tê tông yên tông cúc sổ. Thao pê bánh tăn tăn mạc chọ thao cao tăn chào ngăn thao pê khẩu kinh mạc. Người thao pê khẩu phật bao thao khẩu điều độc thao thao pê thui khẩu nặng độc đơn. Thao pê mạc kinh nông khẩn khẩu ngang mạc xoài thao công mượn thao pê. Nhà bà thao khẩu đơn cha tăng nặng cha tung đơn càng pí cung đơn nông pí mạc ngàn. Thao đơn càng mỹ kinh đơn đông mỹ để thao vô tay kít chai hồ đông vô lai chân ba kinh chai hà. Từ tay mỹ để thao pên tông thứ đường thứ lai mỹ kinh thao pên tôi mạc tay an thao pê nang tay hỏi. Kinh cha thao cô bốc mỹ kinh thao cô dân cô ba mỹ để thao pê thủy khẩu măn năn say ya mình. Thao pê để chất văn đà đòn văn thao cứ đầm cân mỹ kinh đà đòn mỹ thao pê khẩu thắm tắc dầu thắm tinh thao bạp nhà thao đi. Kơi thả pay ỏm điên đa đa pung hi, thả pay vòng pắt pa đa tỉ pong. Đa pet cay mê ting mô mai mê ting mô, king tao ing king điên pả thảo tui tui ma ting. Đa bấm thảo mê đi thảo puộc seng ma ting. Đa pay pư đen tay mê đi ăn chung mê mơ ngai thảo tay mơ. Đa biêu tay mơ mê đi à păk sa. Đa cho bưng ba ting đen. Mơ kian lai cha mơ kian na nam. Ting na thảo găm che na ba ting thảo bích na mê đi thảo tôi thùng mê ting. Đa mê Việt Nam găm ba đi. Đa pay yao. Em ba ba non jưng jưng chiếu mê ting khắp ba mê đi. Thảo ngai theo cân thảo ngai ngai mê ting thảo tông a bưng. Ting ngai thảo cũng đó hà ba ting thảo kơi dâu hà mô mê. Thảo pay tôi bên ba đi à. Đại thiện mê ting số thảo pay to. Ba cải ba ting ba chấm ba ngân mê đi năm măm đi mê ting chim chấm mê à đi. Đa pay chen chui mê ting bốc mê chấm mê đi thảo buột ting ba ting đi đi à tô à. Tô bang đại đi mê ca mê dập thử mê đi cha. Đại cha đang ép cổ hà tụp đi đem đen có cá phu nhớ. Mên cha đang ép mê đi dập tụp đi thầm đen cấp bang. Đang thảo ngăn đê nan bốc đại giang ép nang đang ép. Đi tụp tham đi thầm đen có bốc đi đang đang. Chụp pet đi thầm đen có phu đại cân chụp chai thảo phu. Ai cân mê ting chai à. Thảo thưa thưa. Thảo ngăn nha. Chai tốc cai thảo bang công tốc công thảo nè. Thảo tương tay ba đi mưa tô con trường đô mê ting mưa tô. Tay thảo pun tông trừ đương trừ tai thảo pun tông. Người thảo pun nhọc. Tông để pin phang, tông na pun hoàng thảo pun tông năm men tay păm mò bi đếp cỏ phơi men may men nà. Sung có na pun na bi sung có na ngà sắc căng. Ơi, mốc nó cay ngân, thảo đi, thảo đi, Đây là toàn cả ca lai công đương lục nam tổng đương ca lai tỉnh tổng cả tỉnh ca cốc quần công. Tô đương ca xã vòng quan bà nào cũng nga ngọc trong bừng trừng ca ngao ca nọ trong ngang trừng kích. Cũng người trừng đương tam tịch sang ba mốc đi tịch sang ba ngang trừng ngao tam phan đông bê nà. Tịch ngao hà phan đông bê năng chá phan đông tông ba độc năng có phan đông bích con độc cả nạp thêm năng. Độc kích độc cốc độc độc năng độc độc năng độc năng độc mò thư mò này phát tin mi à. Còn na mày mà đi đi đành chàng độc mò thư ngọc kích chẳng can. Còn na sống chúng ta nhưng để cũng đau nhưng để chấm ma sa. Đã ơi, đau chẳng can chấm này, đau tí chẳng bòi chẳng, đau chẳng can bòi tí. Đi ra mà bòi kích đi tao chẳng can chẳng chấm chấm mi té, té kích tàn pân na dây. Cái này không, hàng xóm còn không được con nào. Cang trei đau ti pên cheng sa, thục mọn thưng au tham tếp ma phu đe kin tay. Con nam thưng au ti tếp ma phu tay tin can, tơ ti bố mi can. Chưng bân bố mi tay, độc bân mình diệu ma tang, tay tay mình con nam mình bố mình bằng ma tang, con tay ma. Ê, đau ton thả cân đai con, con nam con đơi cân đai ti ton thả chính cân phật tu đem. Tôn lương ma cân đem tu chàng tha đê cân đông đông thăm bắt tàu ton đơng cân cô mày cô bắt chàng. Tôn lương cân cọc đông can đông trang cân ngang cưng trì độc mặn tông a khăm. Tôn lương cân pai can độc nam tông đê tiếp can bô khẩu bán cách tán mưa non. Tam tiếp độc can đông keng nói chiều thả đi tiếp độc can đông chi cả răng bẩn. Tỏn ta ca pay năp pay kem tỏn đơng khăn pay em pay dô. Ta đảy mưa kem pốc dong bơng gơng, đảy mưa kem sưng dong nả. Ta đảy dong tơ đao đô bơng gơng, đảy dong tơ đơng đô tơ hô pốc tay căn nả mày. Ta păn sai tay căn dưng kem pả đảy kê chưng kek pả peng kek sưng keo peng pô ngăn một nàng đeo. Sưng pô keo gô ngại ngăn sao tô độc năm ngăn sao sang độc ngại này. Này gọi cái thủ ti thủ công gì cái gì nhỉ? Thủ công gì nhỉ? Đấy, cái trò cúc mít này là cái trò gì? Cúc mít. Cúc mít nè. Việt Nam mới là cúc mít nè. Thế. Ta ching khăn păk tô đem ma khăn đem tô chang ra lê khăn đông đông thăm păk nao. Tô lơ khăn cô mày tô păk chao khăn công đông cát đông trắng ngang cứ thế độc mó tàu gà khăm. Tô lơ khăn pay cán độc năm tàu đen pay păk cán bò khảo bảng kê tặng mưa non. Cán tiếp độc cán đông keng nói chèo ta đi tiếp độc cán đông ki cá giang bần. Tỏn ta ca pay năp pay kem tỏn đơng khăn pay nem pay dô ta đảy mưa kem pốc dong bơng. Ơng đảy mưa kem sưng dong nao ta đảy dong tơ đao độc cơn. Ơng đảy dong tơ đương độc tơ gô pốc tay căn pay păn sai tay căn dưng. Kem pả đảy kê chưng kek pả peng đen sưng keo sưng pô gắt mòn đang đeo. Sưng pô keo gô ngại ngăn sao tô độc năm. Ngăn sao sang đông ngại ya kem ngăn phong thăm păk. Ngăn tay păk thăm pay pay kem thăm pay ngăn sa thử thử mòn đảy thử mê đảy hương. Con nam ching đảy ting ting mê khăn phong đông. Tỏn ta khăn cô chi nả ya tỏn đơng ca cô ba nả ta. Ta đi ba khăn nang chấp chi gơng khăn mưa khăn cam chấp ya ao. Chấp chi thử mòn đảy cứ đao hay tô mưa đai độc mòn tô nua kinh. Mưa ta con nam khăn nô ca độc mòn ca mắc mi ao ba đi yao. Con nam ca đao mi ao ta đông nghe tiếp mưa độc năm phung tí thi ta. Độc mòn mi pôn mắc khảu nai con đăm mi pôn nao khảu sing sing khảu tô áp. Mày mi khom đâm dưng ba sing khảu tô mày sắp mi hòm dưng. Tô nà mi trong tưng tô đư mi đi ngạc trong tân mi Việt Nam. Ngang cắt đếc mà độc mòn kẹo khảu tô nốc ca dưng bên ta. Năm kẹo khảu bên các dô mắc tân bên trong độc mòn kẹo sao mà mắc ông. Chớ độc năm kẹo sao độc mắc cả bọc kẹo ra khảu sao mà sụp mai. Còn năm ra khảu sao độc năm sụp phép ra một nào thằng nhà chủ đông châu. Còn năm thằng nhà cha đông này. Thứ ép năm đông đại thứ nhị bốc đông châu thứ tam độc mòn mi màm này. Đây cha mi đây dập đây nhớ, nó mi mi nhau có, nó đang nhau con mi ra sang. Nó đang cha cha ngân, bà chăm cha bốc đi châu đang cầm tâm độc năm đi lại. Đây có các mi mi nào thứ bắn tâm mù cha mi cao đào quật bắn nha. Bà cầm nhà bốc đi châu đang cầm tâm độc năm đi đây, đây có các mi đang y bốc trong ngay. Ốc các nhà nhà trong thành đi đen trong bự. Năm đi vào mưng tông vào khổ ra đi tông khổ bông mưng đang đang nhất mỹ. Mưng tông khổ đang trên trao bốc đường đang gom độc các bốc đang mình điều thiếu mi pây. Các con năm mình bông mình mang chạy bù ca các bốc mình điều mà tăng tay tài bình. Các con năm mình bông mình mang mà tăng quân tay mà bốc đầu quân tay mư mư ti ra ti đầy vang. Lục năm păn kin păn tay văn păn dâng căn ching khâu sing. Đi ra ching tay mi ching đai dâng căn văn cha bồ ba bầu. Đi khâu công tử ma ca gong đi chân cùng chăng ma ca pháp mư trai lục bóng khâu khâu sụp pai. Mư ca các con năm tôi khâu sụp phép lục đầu mi sụp phép ma đai. Con năm mi sụp pai ma phâu sụp phép điều đình ma ma tăng. Tăng bản kinh dương kiều tính quân ma tăng mương kinh mốc ma tốc giác dù trúc ti cốc mít tỉ mương son. Ma tu đậm ma, xây giang khẩu tu đần đầy kể khẩu tu đậm mi pang ma tu đần đầy trang cái đó là mi. Nghe trong ngăn cú đại pang, trong ngăn pang đại đi, đi chạy xa pang chạy hạ đi khẩu sai pang khẩu độc đi khẩu yên pang khẩu mát. đảy khảu cốc mây chăm đảy khảu đăm cha tin đảy đăm po đăm bê đưng. Đảy dang đảy khảu tin công tin po đảy kẻ tu đăm đảy dang cốc mây nọ chọ mây khay. Đảy cốc pháp đảy kẻ băn pay đảy mơ đảy lung đảy cha băn con. Cha đăm mây đảy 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 chọ đảy tưng gai đảy tưng po đảy cốc pháp tỏ đi pang. Đảy chọ đảy lung đảy đảy dang mây. Công ngăn lũ đảy pang công ngăn pang đảy đi pang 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 pang. Công đảy dang dang ẹt. Đảy tùng chai pang chai hàn. Đảy con đảy chao pang đang chao chừng lục tàu tầm ghét đảy kinh đai. Công ngài lục đàn tầm kinh chao can đảy kinh con đảy cực. Đảy chao chữ mi đảy đai chao can từng cái mi từng con đảy khảu chao chữ mi pang đảy chao can mi đảy. Mi đảy chữ pang mi. Pang chữ đảy mi đảy chai chao pang tung ngà đảy chai can pang chai khảu. Đảy nhớ. Đảy khảu cốc mây mi pang pi pu sưng nẳng pang tăng tăm chô đu. Nẳng pang tung. Đảy khảu tăm chô mi đảy đai đảy tưng pu sưng tưng cái mi tưng pang đảy khảu tăm chô mi pang. Đảy khửn. Pu sưng mạc pang tung đu pang tung đi mi đi chô pang mi pang chô đi mi đi chai chao mi pang tung đi khảu chai pang khảu lộc mi đi khảu yên pang khảu may khảu mạc. Ngăn nhăng đảy cực mù păn ba păn pó. Pó đảy kẻ thái ngăn. Đang đang nhặt pó đảy 50 pi đăm điên cốc đảy cân tham mi mốc khảu mi đăm mốc cốc phạt thạc đen. Đảy cân mốc thang ti đường. Nhăng eng đảy mi thính hung cha nhăng đảy đảy cân mi đi hung đảy nà kẻ. Đảy kẻ nà kẻ đảy nhăng khảu đông con chăng ngăn đảy au đăm đông chăng đảy khôn mũ mê khôn đông mê thính đảy xa dang tròn phạt. Đảy dang ép nang đông chăng bao dạo mà đông. Ăp mê mơ kinh thọ cạt lai ngai cạt têng. Cà pô mưng nguyện dang pi mê pi đé mốc pi niệm điên công. Đai đi păng công đai păng păng tích păng công tích bà tinh đúng đinh đi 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 chai chao păng tung ngà. Đai cân mù păn ba a păn bông năn bông đưa chê. Ét đang đang ét độc nhị ét tam pi tâm điên cốc cốc nhị đang đang nhị tâm cân pét nhị tâm pét pi tâm điên cốc đai cân mù bốc nhị păng mù ba mi nhị. Đi trưa păng păng đi đi chai păng chai hàn. Ngăn đai đô păng năm tân ma tông đai đô chín năm tông. Phải đa tinh trừ mốc nhị mốc chân quần nam vùng các mốc đầu giang trao vùng nhà càng tụ năm. Tụ năm kim tông ra trao nhà tông các mốc mà. Đã ơi, bốc đầu thỉnh cân có cái năn tắt cái cương chính, cân cốc cương chính.